Do 4 punktów urosło nam prowadzenie zespołu gospodarzy. Za moment czwarta gonitwa, która zakończy pierwszą serię startów ze strony Lazura w tym wyścigu. Karol Ząbik w żółtym, a w białym w miejsce Patryka Kocięby trener Janusz Stachyra desygnuje do walki Nikolaja Klinda. No i duet gospodarzy. Kaskę koloru czerwonego Kostia Podżuks i kaskę koloru niebieskiego Maksim Bogdanow. Kostia Podżuks, 23-letni zawodnik, który w 2005 roku odniósł największy sukces w swojej karierze. Zajął wówczas drugie miejsce w finale Mistrzostw Europy Juniorów. Startował także w 2006 roku tutaj w Daugavpils z dziką kartą w turnieju Grand Prix Łotwy. Zdobył 4 punkty, zajął 13 miejsce. Duży talent, no ale ostatnie 2 lata nie są dla niego tak udane, jak na pewno sam by sobie tego życzył. Popatrzmy, Ząbik i Klint kontra Podżuks i Bogdanow. Czwarty wyścig dzisiejszych zawodów. Karol Ząbik dobrze spod taśmy, nie zdołał się na niego założyć Bogdanow, ale teraz tam przy kredzie Bogdanow wyprzedził Ząbika. Znów odjechaliśmy od krawężnika. No na to musi uczulić swoich zawodników trener Janusz Stachyra, że nie można odjeżdżać od tego krawężnika. Prowadzi Bogdanow na drugiej pozycji, Karol Ząbik trzeci, jedzie Kostia Podżuks, czwarty Nikolaj Klint. No Klint nie radził sobie na twardym jak beton torze w Gnieźnie. Jak na razie także w tym czwartym wyścigu nie radzi sobie w Daugavpils. Wypuszcza maszynę Kostia Podżuks, przycina teraz do krawężnika Łotysz. Cały czas Łotysz goni Karola Ząbika. Uciekł do przodu Maksim Bogdanow. No on na tym torze w Daugavpils prezentuje się rewelacyjnie. Teraz ogląda się Karol, gdzie jest Kostia Podżuks na trzeciej pozycji. Bój o drugie miejsce szeroko. Podżuks przy krawężniku. Ząbik broni się. Ząbik. Ostatnie czwarte okrążenie rozpoczęte. Klint się nie liczy. Znowu Podżuks atakuje Ząbika. Oby obronił tą drugą pozycję. Karol Ząbik wjeżdża teraz. Podżuks wjechał pod Ząbika. Przycina Ząbik, ale nie da chyba rady. Karol Ząbik 5-1 wygrywają żużlowcy Lokomotivu. No i znowu Karol Ząbik, tak jak w Grudziądzu, popełnia błąd na ostatnich metrach. Daje wjechać pod siebie Podżuksowi, traci drugą pozycję na rzecz Łotysza. No i przegrywamy podwójnie czwarty wyścig 5-1. 3 punkty Bogdanow, 2 punkty Podżuks, 1 punkt Ząbik, bez punktu Nikolaj Klint. Nie radzimy sobie teraz na tym twardym jak skała, jak beton łotewskim torze. I po 4 wyścigach drużyna gospodarzy prowadzi z Lazurem.